Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ni anhte Maisau pa kaw mu da sai hte maren, ga baw hpe, ngai hpe hkan sin la ai Karai ngu na ngai dai ga, ga baw la da hku re. Ndai ga baw, mungga ga baw hpe madat yu hte, Noa, nna ga na mung shadu ai, shing n rai, amyu mi, amyu mi nga na de e shang mat wa ai ga baw mung rai na re ngu na myit dum lu ai. Hpa majaw dai hku ngu na tsun a ta ngu ai shaloi, ndai Chyum laika, anhte Luka kabu gara shiga laika daw ba 15 kaji 1 kaw na hti yu wa yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw yubak kap ai ni hte kang hta sha ai ni hte tsun ai shaga hpe e grai san seng ai, manu mana Karai Kasang hte rau nga zawn zawn hkrai hkrai nga ai ni, laika ka sara Saduke ni, i Hparishe ni a maga hku na aput angun nga wa majaw, ga si ndai pru wa re. Ndai ga si hta hkan nna, ndai Hparishe ni aput angun ai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai ga, shanhte hpe bai htang tai ai ga, magam ai kaw na shanhte hpe jahpaw jahprang dat ai ga, sagu 100 lu ai wa, langai mi mat mat, ngam nga 99 hpe nta kaw n re ai, sagu lawng kaw ma n re ai, nam kaw tawn da ai, ngut nna htaw mat mat wa sagu langai hpe lu hkra dam nna wa, du wa shaloi nang kaw nta bai lu du, lahpa kaw sa atsawm hpai nta du wa shaloi, htingbu htingpyen makyin jinghku ni law law hpe shaga nna, lusha sha poi galaw, manu mana pyaw lung pyaw lang de, dai sagu langai a manu hta jan ai sutgan law law hkret hkam nna, ndai sagu langai mi a matu kabu gara ai lam ndai kaw e tsun dan ai re ai. Rai nme, ndai kaw mahta na dai ni anhte myit yu na lam gaw ga san masum pru wa. Ndai ga san hpe san ai shaloi, nkau mi na pyi ka-un na re, i, ndai ga san masum. Nambat langai ga san gaw hpa baw ta? Yesu Hkristu a hpang hkan ai Hkristan ngu ai ga jaw ai. Dai ga teng a ni? E, jaw na re. Jaw mung jaw na re, teng mung teng na re. Rai jang gaw, anhte Hkristu a hpang hkan ai ni re ai teng yang gaw, jaw nga yang gaw, hpa majaw wa shatan n hkan ai amu galaw a ta? N kaja hku hkrai myit nna, n kaja hku hkrai maw nga myit ta? Manang wa kaw na maw sha na hkrai hkrai myit, manang wa kaw na dang la na hkrai hkrai myit, manang wa hpe hkrai sharu shatsang, Madu Yesu Hkristu dai hku nanhte hpe galaw dan ai i? Anhte hpe dai hku galaw dan ai i? Rai jang gaw, Yesu Hkristu a hpang hkan ai nga mung n mai byin sai. Langai mung n lawm ai, nang gaw anhte, ngai gaw na hkawt, ka-un jang, n ju jang, ngai n ra hku galaw jang, ngai ndai wa lam, ngai hpe tsawra ai wa man gaw, ngai tsun dan tsun dan ai. Rai gaw, masha shatan ai rai sai dai. Yesu Hkristu dai hku masha woi shatan a ni? Langai, dai gaw rai sai. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta? Hkristu kaw nga nga ai ni rai ga ai, ngu ai ga teng ai. Dai ni anhte kaja nan Yesu Hkristu kaw nga nga ai ni rai ga ai kun? Hkristu Yesu hte arau nga nga ai ni anhte rai ga ai kun? E, re ga ai, teng na re, jaw na re. Rai jang gaw, hpa rai n kaja ai yawng ngu tsun ai hpe hkrai lata nna galaw nga myit ni? Dai re, dai ni anhte myit dum ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw n kaja ai hkrai lata galaw dan a ni? E, rai jang gaw, anhte Yesu Hkristu hte rau nga ngu nna, Yesu Hkristu shi galaw majaw anhte ma galaw. No problem. Manghkang n nga. Rai timung, Yesu gaw n kaja ai hkrai lata nna galoi n woi galaw dan ai. Shi hte rau nga ai teng yang, nang dai hku galaw na htung mang nga. Dai majaw ya nang mung Yesu a hpang mung n lu hkan ai. Yesu hte mung rau n lu nga ai. Rai jang gaw, anhte kaning re Hkristan ni rai ta? Dai myit na matu rai dai. Nambat masum. Rai jang gaw, ndai lahkawng gaw anhte n dang di lu re majaw, Yesu Hkristu gaw, ngai ngu ai la wa htawn gara de re n chye, lungrawk lunghpra kaw dam mat ai sagu kasha tai. Ngai kanang sang, ngai shawa dap sa yang shi ngai hte rau hkan nang, tsa seng sa yang shi ngai hte rau hkan nang, n hkru n kaja amu galaw ting Yesu ngai hpe hkan sin la, dai n re ni, ngu ai ga san re. Ya ndai a lachyum gaw grai loi hku na tsun ga jang, kaja wa Yesu Hkristu hpe nambat langai yin la hkap la kamsham ai hte anhte hkan nang nga jang, Yesu anhte hpe galoi mung hkan sin nga ai ngu hpe myit dum na matu re. Nang hkrai apa hkawm ai n re, nang hkrai chyan hkawm ai n re, nang hkrai daru hkawm ai n re ai, Yesu Hkristu Yehowa Karai Kasang gaw nang hte galoi mung htep htep re, nang kashawt wa jang, gang sharawt la, nang galau wa jang, madi shadaw dat, nang ga tsun shut wa jang, n-gup mahti dat ya, i, nang ta n re sa jum hkrup jat jang, lata sa gang dawm la ya re, Karai re. Dai zawn re, Karai hte anhte 99 hpe nam maling kata tawn da nna, dai ni anhte hpe nam kata kaw tawn da nna, hkan sin ai Karai re. Rai gaw, dai wa kadai dang, sagu rem wa re. Anhte sagu rem ai lam ni hpe yu yu ga. Sagu rem ai ngu ai ni gaw, htaw shawng kaw n sa. Shawng kaw sa jang gaw, hpang kaw kaning re jahkyawn ni kawa sha kau re n chye. Ya dai ni anhte nawku hpung ni law law hta sagu rem ni shawng kaw nga ai majaw, hpang de sagu gade, masha ni kawa sha, gara du sat ni gade ram kawa sha kau anhte n chye. Dai re. Rai gaw, sagu rem gaw gara hku rai ta? Hpang kaw htep htep sagu ni hte hkan nang. Dai majaw anhte Christmas pya zat gaw mu mu re, sagu ni rem ai daw hkrawng gaw gaw sawn ai dai rai nga. Wora de sa wa jang mahkai la dat, ndai de sa wa jang mahkai la dat, dai sagu rem re. Dai sagu rem wa hte rau anhte hkawm nga ga ai re, ngu hpe mungga kaw san sha mu lu. Dai majaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15, kaji 16 hte 19, ya ndai kaw gaw 16 kaw na 19 du hkra lawm ai chyum daw re. Rai tim, ndai kaw aman gaw, daw kaji 16 hte 19 hpe la. Dai gaw hpa baw tsun a ta? Nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai. Ndai galoi hkum ma la. Nang grai san seng nna, nang akyu grai hpyi nna, nang Chyum laika grai hti nna, nang nawku jawng sa grai man ai majaw, alu law law chye bang ai majaw, nang hpe lata la n re sadi. Yesu tsun ai dai re. Shi nang hpe, nang rai na lata la, nang grai nyam ai majaw n re. Shi nang lata la, ndai wa, ndai garai, ndai hpe ngai, ndai ngai hpe alu lu, law law gumhpraw lu, lu jaw na re, ngai hpe tsawm shangun lu na re, ngun, nang hkan lata la garai, nang hpe sin la mayu majaw, lata la garai re. Ngu dai hte maren, kaji 19 gaw tsun ai gaw, nanhte gaw mungkan ga hte seng ai rai yang gaw, mungkan ga na sha shada da tsawra nna nga htum mat na re. Rai timung, nanhte gaw mungkan ga kaw e nga taw nga kaw na, shi lata la nna, shi hkan sin la sai re ai majaw, mungkan ga gaw n sang daw yang, nanhte hpe n dawng n yawt mung byin na re. Dai re. Rai gaw, kalang lang gaw anhte Karai Kasang a, shi nan anhte hpe hkan sin nna shi lata la sai re ai majaw, kalang lang gaw anhte hpe n dawng n yawt ai makau mungkan gaw hpring hkrang nga na re. Rai tim, dai gaw hkum pyau u. Dai kaw pyau nang na matu n re ai, ngu hpe mungga gaw dai ni anhte hpe sharin ya ai re. Dai majaw, anhte gaw mi ha tsun ai hte maren, kaja wa Hkristu a hpang mung anhte n lu hkan, Hkristu hte mung arau n lu nga, rai timung, anhte gaw nkau mi chyawm gaw tsun ai le, ngai, Chyum laika gaw tsun ai, Hkristaw နောက်လိုက်ပါ လို့ ပြောတယ်။ ခရစ်တော် နောက်လိုက်တာ ဟုတ်ပါတယ် jaw sai. Rai gaw, mi ha tsun ai hte maren, nang wa Hkristu tsun ai ga, Hkristu a hpang hkan, Hkristu hte rau nga ngu ai, Hkristu tsun ai ga langai mi hpe sha pyi nang kangka hkra lu galaw a ni? Yawm dik htum, nawku jawng pungman sa u yaw ngu ai shaloi, nang pungman lu sai? N lu sa. Gara hku mung anhte n lu sa. Dai hpe re ai majaw, anhte gaw rai dum na lam, gawng ba na lam i, masha a man e arawng la na lam n nga, alu gade bang ai, akyu gade hpyi ai, Chyum laika gade hti ai, ndai gaw Chyum laika hpaji gade chye ai, shakawng na lam hpa ma n nga, rai dum na lam ma n nga ai, ngu hpe asan sha sharin ra. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai zawn re mala la n kung n kyang re ni hkrai rai ga re ai majaw, hpa baw tsun, hpa baw galaw a ta? Sumsing lamu de lung wa ni na mahka, Madu Yesu Hkristu gaw anhte ndai wa hpe gaw dat da yang n byin ai ngu ai chye ai majaw, shi hpang n hkan nga gaw anhte, shi hte rau wa n lu nga re ai majaw, hpa baw galaw a ta? Kasa laika daw kaba 2 kaji 2, 3 ni hta rawng ai. Dai Chyoi pra ai Wenyi gaw langai hte langai a ntsa e jung nga ai. Taw yu wa, dai Chyoi pra ai Wenyi wa, anhte zawn zawn re, lam jahkring hkring dam ai, jahkring hkring kashawt, jahkring hkring masha tsan, jahkring hkring masha ni hpe maw lu maw sha, jahkring hkring manang wa sumbu hkrai yu nna, ka-un taw manawn masham myit hpring ai ni hpe, dai hku n rai u ga matu, Chyoi pra ai Wenyi ngu ai anhte ntsa dat bang dat. Dai gaw Yesu Hkristu anhte hpe sin nga ai kumla re. Yehowa Karai Kasang anhte hpe hkan sin nga ai lit lu gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi re ngu hpe tsun mayu re. Tsun mayu gaw, anhte n chye na lam ni grai law hkrang nga ai rai majaw, anhte n chye na lam ni hpe hpaw hpyan dan lu na matu, ndai amu hpe Madu Yesu Hkristu galaw da ya sai, ngu hpe anhte myit dum na matu grai ahkyak ai. Dai hte maren, Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 4 kaji 1 hte 2 gaw tsun ai, wenyi sinli wunli hkam la ang ai ma gaw da, arai yawng mayawng a Madu rai nga, kawa madat da ai, nhtoi du hkra bau sin ai wa hte nta up ai wa a npu e naw rawng nga ra ai. Asan she re, ndai Chyum laika ni a lachyum gaw asan she. Anhte a maga hku na mi ya tsun ai, kalang lang grai kamsham dinghpring dum mat ai ahkying ten nga, kaga nawku hpung sara hkan ngai mu ga, na ga, i, mu gaw mu ga law, na ga, ta ndai wa hte shakram ngut jang, ndai wa hte pyi n mai shakram hkra san seng mat ai ni nga. San seng dum mat ai le, kaja nan gaw san seng kun, n san seng kun gaw n chye li, dai gaw Karai Kasang hte shi lapran sha re. Rai timung, nang kaw ta shakram ai, yubak masha ni hte ta n mai shakram ai ngu kaw du hkra re ni nga. Dai anhte, dai gaw anhte n lawm hkrup na matu, grai ahkyak. Anhte sutgan majing hpe, hkrinhtawng majing hpe, myen ga hku amwi anit, ahpa ye amwi, ahpe ye amwi, midasu ye amwi, lu jin na man li. Shi e hkang ai kata gaw, shi hkan tek nga gaw, azim sha hkan nang u, hkum malang le mayu, hkum kumtsat mayu, hkum goi lang mayu i, hpa goi lang malang nga ai ngu hpe mungga gaw asan sha mu lu hku re. Ndai hpe atsawm sha chye na ai kasa Pawlu kaning nga ta? Kasa Pawlu gaw, kaja nan Karai Kasang shi lama n tek da yang, shi lama n jum da jang, shi lama n hkang da jang, kasa Pawlu shi hpa nan n re lam hpe asan sha shi chye na. Ya kasa Pawlu zawn anhte chye na ra hku nga, anhte n chye na jang gaw, rai dum wa lu, ngai mung rai dum wa, hpung up sara re, nanhte hta grau chyoi pra majaw ngai hpung up sara galaw, ngai dai hku nga wa lu, ngai kyu hpyi ya majaw nanhte hkam kaja ngu na, ngai myit wa na rai nga, n re ni? Ngai tsun ai majaw, ngai mungga tsun ai majaw, nanhte myit malai wa ngu na, ngai tsun wa na rai nga. Dai gaw, kasa Pawlu ram grai n chye shi ga rai. Aw, shi ram chyawm gaw n dang chye na le. Rai timung, anhte myit, anhte hpe hkan sin ai Karai re ngu hpe, n chye na lam re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta? Hpilipi daw ba 1 kaji 21 hta, ngai asak hkrung ai gaw, Hkristu nan re, si wa yang mung amyat re. Dai langai. Roma 14:8 kaw tsun ai gaw, hkrung nga yang, dai Madu a matu anhte hkrung ai re. I, si wa yang mung, dai Madu hte anhte seng nga ga ai. Asan sha, n shuk ai mungga, asan sha dai ni anhte hpe sharin da hpe mu lu hku re. Dai majaw, Ehpesu daw ba 1 kaji 4 hta tsun ai gaw, anhte n dang di lu ai re majaw, ginding aga galai n lat shi ai kaw nna, Madu Yesu Hkristu ngu ai wa gaw anhte hpe hkan sin la, anhte hpe hkan bau la re ai. Dai majaw, kaning nga na matut nna, htaw ginding aga garai n lat ai kun nga, Yesu Hkristu gaw ga shaka ningnan rai nga jang, o, ga shaka dingsa gaw myihtoi Ezekila hpa tsun a ta? Jawm hti yu ga, ndai gaw lawm ai. Myihtoi Ezekila daw ba 34 kaji 16 hta, dam mat ai sagu hpe hkan tam na nngai, masha ni gau mat wa ai sagu hpe hkan mawai la na nngai, n ra daw ai sagu hpe ahkyen kayawp na nngai, gawng kya ai sagu hpe n-gun shaja na nngai, sau hpum ai ni hte n-gun ja ai ni hpe chyawm gaw ngai jahten na nngai, tara hte maren ngai shanhte hpe bau na nngai, nga nna Madu Yehowa tsun ai. San sha re. Dai ni anhte hpe Madu Yesu Hkristu lama moi ginding aga garai n lat ai kaw na lama n sin la jang gaw, nang ngai ya ndai hkying ten hpa baw byin na re n dang chye. Shi hkan sin la majaw, dai ni anhte ndai shara kaw du nga ga ai, ngu ai hpe san sha mu lu re. Dai majaw, anhte maga hku na myit ra lam gaw hpa baw ta? Chyeju shakawn na hta lai nna, kaga hpa nan n nga ta? Nu wa ni, chyeju shakawn na hta lai nna, ndai Karai a man e rai dum gawng ba na lam, pyak mi mung nga lam, Esaia 25 kaji 1 hta mung, Roma 15 kaji 9 hta, maigan amyu ni a man kaw tim, chyeju shakawn nga na nngai, kasa ni tsun ai ga. Anhte gaw dai sha nga. Dai hta lai nna anhte ni mi ya tsun ai hte maren, rai dum na lam, gawng tsaw na lam, byin dum na lam, tinang rai nna, rai lu nna, ngai ndai shara kaw ning re hku nna, ngu na lam kaga hpa n nga ai. anhte hpe shi nan hkan sin la majaw, shani shana hkan sin la mi ya tsun ai, shinggyim masha gaw mi ya tsun, Yesu Hkristu a hpang hkan ai nga na, shatan hkrai shatan hkawm, n ju n dawng ai amu hkrai galaw, ga li ga law hkrai saw hkawm re. Dai Yesu gaw dai hku n galaw dan ai gaw rai nga. Rai timung, shi hpang hkan ai nga ni dai hku galaw nga jang gaw, dai n byin shi ga re, n hkan jin ai ga re. Rau nga nga na me, anhte ni n kaja hkrai lata na hkan galaw ngu gaw, n kaja ga rai nga. Rai jang gaw, Yesu dai hku galaw i, n galaw jang gaw, nang Yesu hte rau n rai shi. Rai majaw, anhte yin la na gaw, anhte hpe hkan sin ai Karai nga ai, ngu hpe yin la let, chyeju shakawn asak hkrung hkawm sa ai rai jang gaw, galoi mung anhte lam n dam ai. Dam mat timung, shi a sagu rem daw hkrawng hte ning di mahkai la jang, anhte teng teng lawm wa. Dai n rai jang gaw, hkum ahpre, nye hkum sa agang ngai chye, nga jang gaw, nang kanang dum mat na rai. Dai ni anhte myit dum ra ai lam re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Karai a mungga nga gaw, htaw ginding aga garai n lat shi kaw na, anhte hpe hkan sin la Karai re, n-gun ja ai nga ai ni hpe chyawm gaw, shi jahten kau na, ngu na, Ezekila myihtoi gaw asan sha jahpra da sai re. Anhte n-gun n ja ga ai, gawng kya ga ai, Karai e, ngai hpe hkan sin la rit, ngu ai chyeju shakawn ai myit masin hte, anhte galu kaba wa ga, ngu na, dai hku yawng hpe ga saw let ai hpungdim ai hku rai yawng ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya, ga ngai bai saw na gaw, du na bat gaw, anhte chyeju shakawn mai lam langai mi pru wa sai. Anhte TKBC nawku hpung kaw e lai wa sai, Covid aten hta tsawmra mi machyi, mani mani ten du hkra machyi, ya n machyi na nkau mi nawku jawng pyi n du hkra re ni nga ai. Rai gaw, ya anhte nawku hpung kaw gaw, ndai kaw na lawt sai ngu hku na myit la hku rai nga, anhte TKBC nawku hpung gaw. Dai majaw, ndai lapu tsin-yam i, taw, Madu Yesu Hkristu, aw chye, Mawshe gaw, dai lapu kawa katut ai Israela amyu masha ni hpe yu nna, dai sharawt tawn da dawng hkawn hpe yu mu nga, dai hpe yu nna, yawng, dai lapu kawa kaw na bran wa nga, anhte mung du na laban gaw, awng padang ninglaw lu sai, Covid hpe dang sai, mungkan masha ni n dang tim, TKBC hpung masha ni dang sai ngu hku na, chyeju shakawn na re. Rai timung, dai gaw hpung up sara wa galoi mung tsun tsun re ga langai mi nga, lata kaman langai mung hkum sa shakawn i, tsa ik hte dai shaloi gaw panzi n jaw na re ta, tsa ik kaw bang, gade ram chyeju shakawn mayu, dai kaw bang na ja ji ja gang shakawn na, dai hpe ja ji ja gang woi an woi na gaw, an woi shakawn ai li, Karai Kasang hpe shakawn woi na gaw, anhte la komiti hpa-awn hte, dai gaw manu mana hkrak ai faida ni law law shang lawm wa na re. Dai gaw anhte jawm shakawn ga, shaloi gaw Karai Kasang shi anhte hpe grau nna ni htep hkra bau sin na ra ngu na, dai hku mi ga saw hku re, chyeju kaba sai.